Bari bari khe hak phai kaham, hambai, khakchangha. Tini chini bo sal kaham sal, totha 18 October. Bo salo tini chwng ro Bru Songrongma Mthoni prochesta bai ebong Bru Chudri Mthoni sohayota bai, tei chini branch organization ni joto sakthaimo bai tini chwng ekta chini Reang somaj ni sorbuccho dorbar totha Kaskau dorbar tini bo bar kaham sal kaham o chwng subo suchona kheha. Tini bisoi khe land dispute, ha ni beparo, ebong nijeder moddhe bo ekta misunderstanding wnglaiha, bul bujabuji wnglaiha. Chini gothon tontro ebong chini customary law o tongo tinta tier. Prothom tier para chudri, ditiyo tier referral court hapai chudri, ebong hapai chudri o jodi se kuno dispute wngya khe, kuno amicable settlement wngya khe, abo chini Kaskau dorbaro huyo. Ebong tini ekta oitihasik sal, chini somaj ni odhipoti Bromnang Khobaram Reang, bung tini ro bini dorbar achukha, ebong chwng ro bini dorbar ni je sodosyo mot 15 jona chwng jotono uposthit tongpaiha. Ro tini chwng gothonmulok ekta kok salaiha, ekta land ni bepar. Abo chwng asabadi je chwng bo obossoi, obossoi ekta amicable settlement wngnai, ebong nijeder moddhe understanding moddhe bono chwng solution khenai. Pasapasi tini chwng Romthom theke ekta sara Tripura ni chini Bru no ebong chini jonojati no joto no kabao. Chwng jottoni daitto ebong kortobbo, jan jan somajni customary law onusare chwng bibinno cognizable, non cognizable offence rokno chwng salaiwi abono solution khe wngnani chini ekanto dorkar, abosyok ebong uchit. Sujoy Ghosh এবং দেবব্রত Pasapasi sanchungo দুজনেই স্মার্ট বাজার থেকে without billing এ moddhe chwng ro ST, SC Atrocities Act chocolate mangwi execute khe wngo. Aboni bepar twi SDPO bai ang salaiha. Ebong mung consent khe ro kisu din moddhe ekta awareness camp wngnai. Aboro joto chini ST, SC rok bono phaiye. Mangbo chwngno atrocities kheya. Aboni beparo abo ain proyog khe khe chwng ma khe nanai. Aboni beparo chwng awareness khe nanai. Specially only for Reang community no ang sanchungo, chini Bru dophano sanchungo. PM Jonomon hin jotono khna. Kintu aboro msa scheme tong, msa department aro assignment. Mat ma scheme tong. Abo scheme maya khe chwng tma khe na. Abo somporke chwng pa joto sipaiya. Aboni bagwi miya chwng chini Kaskau bai chwng SDM bai, chini Santi Bazar SDM bai malaiha. Emon bung phano consent riha. Je kisudin moddhe bung all department no twi biye ro ekta awareness camp khe phainai. Abo awareness camp o joto phaiye ongshogrohon kheye chini Reang ni ebong chini jonojati ni chwng chini odhikar somporke chwng socheton wngnai. Chini ha land restoration tmangmi wngya, land patta chwngno tmangmi riya wng, land demarcation tmangmi kheya wng, aboni somporke phano chwng obossoi obossoi ro awareness camp o chwng kok salai nanai. Abo khetre o jotono chwng Bru Songrongma Mthoni pokho theke chwng kabokjao, ro ekta date fix khe sanai, aboro chwng nono jotono phaidi hin kabao. Pasapasi mosto ekta dukhojonok, mormantik ebong bedonadayok chwng miya ekta ghotona khnaha je Sabrum Monu thana o ekjon Tripura no bono samanno rubber churini dayo bono arrest khe twiye bono omanobik ottachar khe, pasobik ottachar kheye, pasondo babe bono, nisongso babe bono doihik nirjaton kheye bung hospital o bini rangma choha. Bo sangatik sangatik nindoniyo, dikkarjonok ebong bodinma jogonyotomo oporad, bodinma atrocities, bono chwng Reang somaj theke sangatik babe ninda kheyo ebong ang ekjon Council of Tiprasa hodani state level ni vice president hisabe o bono tibro tibro bhabe protibad khaio ebong state government no juralu bhabe abedon khenai, jara prokritopokkhe dushi, prokritopokkhe jara daiboddho, abodinma police kormi rokno ba prosasonik stor rokno somochit sasti marinai, bono jodi se somochit sasti diya hwnkhe sara Tripura ni chwng Council of Tiprasa hodar theke obossoi ekta movement chwng khenai, ebong agami kal shonibar ro 11ta o chwng joto committee ni ro chwng ekta bishesh alochona sobha achuknai. Pasapasi Birchandra Nagar o ekta ghotona wngha, abono phano chwng ninda khaio, grina khaio, abono phano chwng ekta amicable settlement nao. Bo message sara Tripura ni chini jonojati rokni, chini jara somaj odhipoti, jara chieftain tongnai rok, bibhinno shubhakankhi, bibhinno shikkito, gyani guni biddojon, uccho shikkito protistiti rokno chwng chini mthon theke khabai khubai kabao. Asu saye ebong tini chini je Kaskauni prothom je dorbar, bo bhobisyote tre ujjol wngthung, bhobisyote sarthok wngthung. Chini Bru je Kaskau dorbaro tongo, Kaskau dorbar thangkhe chini ekta somuchit chwng bichar maio, ebong ekta legal justice maio, justice equity maio, aboni somporke o chwng joto siyani nangnai. Tre ekta last appeal khenai, chini North Tripura Kanchanpur, Jampui Hill ni aro under age bwrwino omanobik babe gang rape khe ha. Abon boye obhijukto accused person Doctor Chakma keha, abono tabukno mabo arrest khe ya, absconding hinwi chwng maio. Abo onusare chini Kaskau, chini somaj odhipoti, Manob Odhikar Commission thingyo ekta application chwng submit kheha, ebong DG no chwng copy riha, ebong bibhinno somaj odhipoti rokno chwng copy riha. Chwng khubui gorbito, anondito je joto somaj odhipoti abono like kheha, abono comments kheha. Ang boye aboni phano somuchit sasti wngni wngthok, aboni phano chwng juralo babe appeal kheyo. Asu saye tini ni bo sal kaham sal, chini somaj, Riyang somaj united wngthok, justice maini wngthok, ebong chini customary law expedite babe codification khe wngthok, bo dabi lariye jotono teiba kha kaham khakchangma yaphaiye, aini kok thai thai samo rono pairiha, jotono hambai, jotono khulumbai.